Þyrlan að gera þarna. Þú verður að stoppa núna. Við verðum að klára planið. Sko. Við erum líka síðasta kynslóðin sem getur brugðist við og stöðvað hernaðin gegn móður jörð. Fjallkona. Núna verður að senda frá því yfirlýsingu. Hey, þetta í öllum fjölmið. Það ekki tössa með að fara á taugum. Guð minn góður. Stúlka. Ef þú ætla ekki að taka við barninu svo þurfum við að finna aðra aðlega. Þú ert að verða mamma. Það er allt ekkert að flóti nú. Núna ertu með athygli heimsins.